Phung kaham dolok, jotono phung kaham. Basa katakno nai basaui naini bele watwi si wajak, tini horo watwi wakhana naidi pun rok bo yogwi tongbaikha. Pun rok bo yogwi tongbaikha. Tei kisa tabuk khe lama kisa berai tong naimani. Good morning, kisa lama berai naimani ta do. Berai naimani selo hinwi naidi yang rogo, yang parani kheto rok nahadi. Tisa oro kristi khlainani bagwi wngkojak ta. Yang di khe thangnai gana kho, thangwi oknai naini gana kho ta. Thangwi yang bo mokhe parani lama. Tamoni hwnkhe tabuk kisa ang bazar thana hinwi uansugwi tongmani tabuk to, bazar khe thana hinwi tongo tak phungo. Ang already mwkhang rok sui paibaikha. Ang norokno aswk phunukliya. Short short khlai phunukha do dolok. Ang tabuk thanai bazaro. Nai tongdi norok. Thangwi tongo bazaro hatingnani hinwi. Kaka bai kwnwi. Naidi. Thangte thangte lamao chwng tamo nukha naidi. Chwng hampra lama thangte thangte bo chwng nukha kwbangma tamo hwnani bono borok rok bai malaikha tei kwbangma eko musuk rok nahari naithok naithok khe himlaijak lamao pa musuk kaham kaham lama himlaijak naharnaidi ekorok. Tei thangwi tongo chwng. Tabuk thangwi tongkho, naidi norok soya kari nai tongdi ani vlog no, tei norokni support nango ang, naidi. Oro chwng kagoj xerox rok khaibaio ta o jaga o, bo khe mogolam hinjago ta. Sokpaikha ang already, sokpaikha bazar o. Sokpai ang kisa misa alu rok, tomato rok hatingwi tongo, abono ang aswk phunukliya, short short khlai norokno phunukha. Manwi kaham kaham manthogo, mwkhwtwng rok kaham kaham Ampra bazaro. Bazarni sokpai kisa tok bahan ba, tok bahan pai tongmani. Obono logi song songwi tongo tok bahan ba alu. Yang naina phaimale ani babulung se bachajak naha naidi ba, naithokmani nahadi.